Ta' ollè but-nyebbhudhân jhubâ'na orèng, Ka', mon la matè, Ka'. Tèngghâl sebbhut ghus-bhâghussa. Dhâddhi empèyan maghi bâdâ kobhurrâ malèng, pas ngoca', "Arè pèlak lambâ' kako." Pèlak lambâ'. Ma' dâ' iyâ, tang sapèda duwâ' èkaonè'è bân rè lambâ'. Bâdâ polè. Tatawa'a wa la takhtalifa. Jhâ' atokaran sè kaduwâ malè ètoro' bân orèng. Mon tokoh masyarakat atokaran, maghi orèng bâlânnyet ngabâssaghi. Mangkana èdhâbuwi bân Kanjeng Nabi, tatangghâ nèka bisa ngaterraghi ka naraka, tatangghâ nèka bisa ngaterraghi ka sowarghâ. Ghân èsaksè'è bhâghus, ta' osa du'aaghi, langsung dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wajabat, wajib maso' sowarghâ." Allah. Demi Allah ta' andi' iman, demi Allah ta' andi' iman, demi Allah ta' andi' iman. Pasèra ka'dinto Kanjeng Nabi? Orèng sè tatangghâna ta' èpanyaman neng-enneng dâri kajhubâ'ânna. Na'udzubillah. Tèngghâl. Dhâddhi bâto bhâi, mon ta' dhâddhiyâ malaèkat. Torè, ghulâ mator mangkèn. Hadis sahih, tèngghu. Nèng è kètab pon tao maca kètab. Mon ta' tao, èdingngaghi bhâi. Malè ta' wat-maghâwat rowa. Kanjeng Nabi pernah makon Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Pernah makon Abu Musa Al-Asy'ari. Dua orèng. Èutus ka Yaman. Èutus ka Yaman. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "He, sè kaduwâ, èdingngaghi, mon apidato ka orèng, èko." Napa dhâbuna? "Yassira wa la tu'assira." Paghâmpang masyarakat, sènga' jhâ' pot-parèpot. Yassira wa la tu'assira. Bâdâ polè, "Basysyira wa la tunaffira." Berri' kabhâr bhâghus orèng, jhâ' malolo ko'-tako'è. Bâdâ polè, "Tatawa'a wa la takhtalifa." Jhâ' atokaran sè kaduwâ malè ètoro' bân orèng. Mon tokoh masyarakat atokaran, maghi orèng bâlânnyet ngabâssaghi. Bhender? Oke. Orèng nèka jhâ' pot-parèpot, paghâmpang. Mon orèng nèka èparèpot ghi' wal-awwal, sengka sè abhâjângnga. Torè, sholat berjamaah. Bagus, berjamaah. Pas èator bân ma' kaè. Jhân dimaso', sholat sunnah ghâllu, sholat sunnah marè. Sholat sunnah qobliyana, sholat sunnah qobliyana. Torè, sè abhâjângnga, abhâjâng. Marè abhâjâng, sholat sunnah ba'diyana, torè. Èjâgâ terros. Wirid, jhâ' andi' monè, wirid. Èparèpot, ah, ngoca', lakè' sakalèyan bhâi, Kè. Tang sapè wa' la bhângka' bhâi. Hah? Èngghi. Dhâddhi sè nèka, ngèrèng sholat berjamaah, ollè ta' wirid ma' kè? Padâ. Biyasana orèng ngoca' Allahumma antas salam, biyân Allahumma lantas jalan, padâ. Amakmum pagghun orèng, jhâ' ghâmpang. Kèng mon pot-parèpot, budhu bânnè. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Orèng nèka berri' kabhâr bhâghus, jhâ' ko'-tako'è. Ompama, pas ghulâ pas ngoca', "Orèng sè kadhi panjhennengngan, sè malolo alako dhusa aghâ' panèka, tadâ' sowarghâna sakalè, naraka sampèyan." È bâbâ pas ngoca', "San-mèsan." Adâ', Pak. Ta' nèng ajhâk sakalè, jhâ', Pak. Jhâ' la san-mèsan. Kadhibi' sampèyan pon sowarghâna, ghulâ ta' pong-ngamponga. Ta' èkowa. Paham èngghi? Dhâddhi sè saè kadhi ponapa? Torè samampuna ghulâ bân sampèyan. Aghâ' mangkèn mon terro salametta, samampuna ghulâ bân sampèyan. Mampu maca istighfar, istighfar. La jhâ' maca laèn. Ollè, ollè. Toju' istighfar, tèdung istighfar, marè bhâjâng istighfar. La jhâ' maca laèn. Istighfar. Lebur sholawat, ghâghâ, lepas maca sholawat malolo. Lebur maca Qur'an, lepas maca Qur'an malolo. Sampèyan pas ngoca', "Anapa ma' sè nèka Kè Muslim ma' mèlè nèng sèttong, jhâ' cè' bânnya'an?" Pangomoman. Ghâruwa èberri' pèlèyan-pèlèyan, bânnè soro rangkos kabbhi, soro mèlè. Mon pas kabbhi ghuru èrangkos, bilâ sè alako sampèyan, nga'? Bilâ sè alakowa? Jhâ' ghâruwa bâdâ katerrangan, "Afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli." Hi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Palèng bhâghussa ca'-bâca'an rèya engko' sè maca, bân Nabbhi sabellunna engko' arèya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ètolès bân sampèyan, la èbâca pon. Sakejjhâ' aghi' pas dâteng kèyaè, pas adhâbu, bâdâ duwâ' kalimat ghâmpang è lèsan, kèng berrâ' nèng è tèmbhângan. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil adzim. Ètolès polè bân sampèyan, èbâca polè. Duwâ' la. Pas mocol ayat kèyaè laèn, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Pas ro maca sholawat, ètolès polè. Di-budina la bânnya' ghâllu. San la bânnya' ghâllu, pas ta' èbâca, pas ghun èghâbây status Facebook. Dhâddhi sè saè, la mèlè, ta' ma' bhâi, saè sadhâjâ, saè sadhâjâ. Adhu sè ta' saè sakalè, pokokna dzikir. Ah, pokokna dzikir. Adzikir malolo, Kèyaè. Pilih sè ngarè'a. Yâ, bâjâna abhâjâng, torè mangkat ka masjid. Bâjâna marè, molè. Bâjâna Jum'atan, torè mangkat ka masjid. Bâjâna marè, molè. Pasèra sè makon? Allah bânnè Musleh, "Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon marè bhâjâng Jum'at, jhâ' ghi' toghuwi masjiddhâ. Silahkan menyebar di bumi Allah, cari rejeki Allah. Mangkana mon bâdâ rèng alako, jhâ' ca'-koca'è. Mon bâdâ rèng mokka' toko, jhâ' ca'-koca'è. Mon bâdâ rèng mangkat ka Malaysia, jhâ' ca'-koca'è. Sapa sè nyoro? Allah, Ka', bânnè engko'. Aro nyarè kasap, rowa. Iyâ, la dinna, la. Pangoca', "Adhu, aghâbây roma pan-mapan ta' towa èkennengngè." Iyâ, la toro', jhâ' nyombhâng, ta' nyombhâng. Dhu pèssèna dhibi' nu maghi. Dhu ma' nya' pettha. Mon la ngènjhâm, apa sè la ngènjhâm? Lè ta' wet-rowet. Ambu lè ta' jân terapas rèya, rè. Tèngghu sè po-seppo nèka, alhamdulillah, nang-tennang. Kor la bâdâ roko' ngebbul. Ghun ètemmo merek jâ' merek apa. Tanya, "Roko' napa ghânèka, Nom?" Dhu, ma' caca merek, Jong. Sè pentèng la ngètoros, rèya. Buat apa berbicara proses, yang penting menikmati hasil, ngghi. Bâdân binè'an jârèya. Mon alakè, dhu, paghi' atanya jâ' rèng asonnat sakè' apa enjâ'. Dâ' jâ' nya'-tanya'aghi, la nikmati hasilnya. Ta' iyâ, Ka'? La tao, la tao, tao, dhu, apa, maghi ètanya'aghi sakè' asonnat, wuh. La nikmati hasilla. La ètemmo bur-leburna. Aroko nang tennang, nè, seppo-seppo, nè. Mangkana corona ta' maso' ka kanto. Arapa? Jâ' ta' tao pèkkèr, torot merona, la merona. Mangkè corona na posang mon ka tokang roko', haram posang. Maso' ka paru-parun, wah, rèpot, kemma sè kèkè' rèma èssè kokos kabbhi. Mon bâk ngalaok nèng ka Mekkasân, wuh, kabbhi sè kèdhing. Positif sekian, ODP sekian, PDP sekian. Tè matè di PDP jâ. Mon nèng kan, adâ' ta' kèdhing kabhâr. Adâ' ta' kèdhing kabhâr apa. Ta' osa nyepo' panyakèt, yâ, Ka'. Al-wahmu nisfud da', ghân was-was bhâi la andi' saparon panyakèt, Ka'. Tè matè was-was gini. Jâ' rèng jân ajâgâ jân was-was. Ngari-bâri' jân soro amaskeran. La toro' amaskeran, Ka'. Anapa, can? Tako' mè' bâdâ orèng assiman pas nampes ka kanto. Asalaman la ta' ollè, can. Tako' assiman ghuru pas cekka' ka tanang, mon asalaman pas ngallè, ko. Pas bâdâ kabhâr anyar. Napa? Jâ' rèng mon penularan covid-19 bânnè dâri nèka malolo. Bânnè dâri tanang malolo. Dâri napa? Kento'. Maraè maskerna dâ' remma jâ' kento'. Nyalodur pagghun. Apa polè kento' malèng rowa. Makè sè akento' apo-apo'an pagghun nyalodur. Ta' bisa jâ'. Huh, sè bong-sombong, bâgiyân kang-tokang pidato. Mon ta' ngonjhâng korang 2 taon ta' bisa. Sih. Alhamdulillah, capo' corona bâri'. 3 bulân ta' ngèssè sakalè kaulâ. Adâ' apa, ongghu dâ' apa. Pas èpabhurung kabbhi pangajiân. Can kaulâ, angar mon satèya bânjong. Orèng asalaman, dâ' sè asalaman, dâ' orèng acabis. Adâ. Apa sè èkalako? Tello'an jârèya. Sèttong lockdown, duwâ' lockdoor, tello' smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdoor ngancèng labâng, smackdown alun-bulun, Pak. Yâ, pas positif jârèya binèna, Pak. Positif, Pak. Dâr kalowar ghu-lagghu'. Ènyamana Siti Koroni bân ghulâ. Katoman. Adah. Arè, curhat sehat dulu. Jhâ' ngabâssaghi molaè ghellâ'. Èlong ngokos, colo' ngokos, can ghulâ. Tompes maghi corona mon dâna. Alhamdulillah, ro, jhâ' binè'an po-lempo. Adhu, apa, dâ? Dâr sehat terros sampèyan. Dâr lanjhâng omor, jauh dari penyakit. Adhu, abu gulubuki ya maghi sè budhi. Adâ' ta' mandhi maghi bâdâ bhutona. Èpes-kopessaghi bi' angèn. Alah, bâjâ bhutona rèng ta' mandhi sabâ'. Sala parappa'na nganga. Dhâggi' jârèya paghâbây lama' kento'è lebur jârèya. Sembeng maghi tabun. Pon, lanjut. Sè nomer duwâ'. Marè nomer duwâ' la, yu. Mayu, wah, molè, marè. Sè nomer duwâ'. Pèrengngaghi. Mon terro salamet ta' orèng ka'dinto, pèrengngaghi. Palebur aberri' jasa kabhâghusân ka orèng laèn. Ya. Sè jelas tapè. Mon ghun ta' jelas korang, enga' Musleh nè. Musleh nèka ta' napa jasana, tokang pidato nè jasana nèng sakonè'. Buktèna, jhâ' ta' patè alampet ka tokoh masyarakat, jhâ' ta' patè alampet ka tuan rumah. Napa buktèna? Mon ghi' ta' dâteng ètelpon malolo, Ka'. Sampai di mana? Dâpa' ka'dimma, mon? Ghu sepeda motor, wong, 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 wong. Arè-marèna ta' èkaterraghi, jhâ'. Adâ', ta' kèra bâdâ rèng bun-tilbunan, jhâ'. Ampon dâpa', Kèyaè? Adâ', la. Arapa? La marè parlona. Adâ', adâ', adâ'. Apa la tabentor ka dâina? Adâ', adâ'. Anapa? Marè parlona. Mangkana sampè' mangkèn rèng Lèksong Dâjâ adâ' orèng afatiha'an ka almarhum Ki Zainuddin MZ. Bâdâ? Sobung, kan? Kèng mon ka ghuru ngajhi, bâdâ napa tadâ'? Bânnya'. Anapa? Jellasan ghuru ngajhi jasana katèmbhâng tokang pidato. Mangkana sampèyan pabânnya' jasa ka orèng, jhâ' malolo rok-ngèrok ka orèng. Bâdâ kapatèyan, mangkat neng jâdâ. Mèkola mayyit, dhuli mangkat neng jâdâ. Kor jhâ' ta' santa' ka nèser. Tal-tabental, wa. Sampèyan bâdâ acara nga' nèka, dhuli neng jâdâ. Bâdâ pesantren pembangunan, dhuli neng jâdâ. Èbâjâr ta' èbâjâr, dhigghâl ta' osa kèr-pèkkèran. Ampon, kor jhâ' bân arè, tako' èghighiri rowa. Heeh. Iyâ, mon pabân arè, Pak, èbâjâr ta' èbâjâr. Mon ta' mècèngcèng sampèra. Toghuwi kèyaè, ro. Iyâ, kèyaè bâdâ sè acabis. Mon kakè apa? Tako' sè nèka. Dhigghâl nolongè du arè, bhâi, du arè. Pa' arèna nyarè kalakowan neng lowar. Sè nèka. Sè pentèng bâdâ jasana. Di-budina ghu-lagghu' bâ'-abâ'na mon sobung omor, èbahas bân orèng. Dhu, arèya lambâ' rè sè aghâbây panano rowa rèya. Yâ. Èfatihai? Ta' osa, jhâ'. Ta' osa Fatihai. Ghâli sebbhut bhâghussa, ghâghâ ampon, jhâ'. Mangkana èdhâbuwi bân Kanjeng Nabi, tatangghâ nèka bisa ngaterraghi ka naraka, tatangghâ nèka bisa ngaterraghi ka sowarghâ. Ghâli saksè'èn bhâghus, ta' osa du'aaghin, langsung dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wajabat, wajib maso' sowarghâ." Allah. Mangkana jhâ' bur-lebur rok-ngèrok ka orèng. Mon bur-lebur rok-ngèrok ka orèng, èbâca bân orèng. Malèng rè lambâ'. Hu, marèngès. Ta' ollè but-nyebbhudhân jhubâ'na orèng, Ka', mon la matè, Ka'. Dhigghâl sebbhut ghus-bhâghussa. Dhâddhi empèyan makè bâdâ kobhurrâ malèng, pas ngoca', "Arè pèlak lambâ' ka engko', yâ. Pèlak lambâ'." Ma' dâ' iyâ, tang sapèda duwâ' èkonè'è bân rè lambâ'. Iyâ kan pèlak, Ka', jhâ' èkonè'è. Tang sapè èkonè'è bân-bân. Kan pèlak berarti. Jhâ' pas ngoca', "Ko-sako porek rèya." Ella, ambu. Kèng ta' bisa, bhunten. Parsaksèyan bhâghus bân jhubâ' nèka dâri atè, bânnè dâri colo'. Malarat, Ka'. Kadhâng èsaksè'è bhâghus bâdâ nèng è kobhurân, molè èobâ. Torè, dhâbuna Kè Ali Wafa. Nèka mayyit nèka bhâghus napa bhunten? Bhâghus. San la molè, wah, ngoca'. Bân ngoca' apa ghellâ'? Bhâghus. Ta' tomerrè, yâ. Bhâtang di' 20 juta ta' èserraè. Ngoca', ma' ngoca' bhâghus, bân. Ta' nyaman ka Kè Ali Wafa to, jâ. Èobâ, Ka', èobâ, Ka'. Èobâ, èobâ. La, mangkana Imam Ghazali pas adhâbu, nèka. Mon bisa, mon bisa tapè, kè mon ghulâ ta' bisa. Mon sampèyan laèn potongan bisa. Mon ghulâ ta' bisa, ta. Mon bisa, sampèyan mon dhâddhi manossa kodhu nèro malaèkat. Dhâ' remma malaèkat. Lebbi ngotama'aghi kapentingan orèng laèn katèmbhâng kapentinganna dhibi'. Mon bisa. Mon ta' bisa, dinah nèro dhâddhi bâto bhâi. Bâto rè. Ha, wah, wah. Dhâ' remma bâto. Ta' jhâlânan. Neng-neng. Ta' torok-ngèrok. Dâ', ta' torok-ngèrok. Kèng jhâ' rok-èrok, mencol. Jhâ' rok-èrok, loka makè tanang. Jhâ' rok-èrok, bilu' makè sokona. Sanèka bhâi, artèna napa? Ko' ta' rok-ngèrok, ka. Èrok-èrok la jhâ' iyâ. Yâ, sanèka. Dhâddhi nga' ghânèka bhâi. Jhâ' dhâddhiyân kala. Jhâ' dhâddhiyân olar. Kala bân olar nèka rok-èrok malolo. Mon rok-èrok malolo, ghânèka para rabu. Ampo èdu'aaghi dhâr dhuliyâ matè bân orèng. "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min." "Man ya Rasulullah?" "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Demi Allah ta' andi' iman, demi Allah ta' andi' iman, demi Allah ta' andi' iman. Pasèra ka'dinto Kanjeng Nabi? Orèng sè tatangghâna ta' èpanyaman neng-neng dhâri kajhubâ'ânna. Tèghâl. Dhâddhi bâto bhâi, mon ta' dhâddhiyâ malaèkat. Kè mon dhâddhi malaèkat, ma'. Bâdâ rèng kapatèyan nèng è adâ', bâdâ rèng ghering nèng è adâ', bâdâ rèng kasossa'an nèng è adâ', bâdâ rèng kabhunga'an nèng è adâ'. Pokokna nèng è adâ' malolo. Anolongè-nolongè. Nèka malaèkat nèka. Ghâghâ' nèng, ghâghâ'. Kadhi panjhennengngan nèka. Buh, mabhunga ka tuan rumah panjhennengngan nèka. Oh, bâbânnya'è pèssèna nèka. Mon dâ' orèng sakalè ma' nyarè lako. Makè sè apidato, ghilâ. Ngompah korsè malolo è bâbâ. Ngèrèng para tarètan. Pasemma' ka Allah, è bâbâ dâ' manossa sakalè. Orèng sè lèbât bi-nyambi bhâta ghâru pas ngoca', "È, mè' ta' bârâs rowa kana' iko." Alhamdulillah, sakalangkong bâdâ sampèyan. Alhamdulillah, mangkana ghulâ cè' bhungana bâdâ sampèyan. Alhamdulillah. Dhâr la jhâ' ghântèna dhi Allah. Nèka ta' rèng ghun maènga' orèng sè matè, sè odi' nèka. Mon sè matè la ta' osa paènga', ghuru lor salamet. Ampon, Bu Sudi nèka salamet. Bân parlo kènga'è, dâ' ka to-potona. Mangkèn sè ènga' ka rèng seppona ghâ' panèka, empèyan ghu'-lagghu' mon sobung omor, na' potona pagghun ènga' ka sampèyan. Ampon, pagghun ènga'. Andi' na' poto nèka ka' jhâ' wat-maghâwat, pas ngoca' sanèka, "Ghulâ matè bilâ bhâi sanggup, Kè." Ma' sanèka, ana' 20. Kompoy 11. Ghân maca sorat Ikhlas tong ngèbâng bhâi, ta' dâlla ka mèghil ghulâ. Iyâ, mon ènga', mon ghun rebbhu'ân sangkol, lu. Tapè mon sampèyan èmot ka rèng seppona, ta' osa soro ghu'-lagghu' na' potona pagghun èmot ka sampèyan. Ma' sapanèka, jâng-bâjângan pagghun loros mon kajuna loros. Kèng dâ' remma jâng-bâjângan terro èpadhâddhiyâ jâng-bâjângan loros mon kajuna jhât bilu. "Wa kaifa yastaqimudh dhillu wal 'udu a'waj." Pon, pabânnya' namen jasa. Paham, ghi? Marè, pon. Dzikir la marè. Namen jasa la marè. Apa ghi' rè? Sè terrangaghi. Sè la dâ' polè. Ah, tuan rumah. Tako' ta' mèlo. Tuan rumah pas ngoca', "Mon embu' la salamet, Kè Musleh." Nèka la salamet. Napa ollèna ghulâ mabâdâ acara ghâ' mangkèn? Ah, èkabâlâ ka tuan rumah. Pengumuman, wahai tuan rumah. Sampèyan nèka marèna poko', poko'. Empèyan sè hadir termasuk Musleh sè neggu' mik jhâ' ko' mapoko'. Anapa? Marèna bâdâ berkat rajâ. Napa èssèna? Dhusana tuan rumah èangko', ma. Sossa la. Halo. Marèna motor ghulâ possa' dâri dhusana tuan rumah, èangko' bi' ghulâ. Anapa polana? Tamoy èhormat, èberri' aèng, èberri' berkat, èberri' cem-macem la. "Wa idza irtahala, irtahala bidzunubi ahlil manzil." Mon molè marèna dhusana tuan rumah èsambi bân tamoy kabbhi. Pas ngoca' empèyan, "Huh, jhân bânnya' dhusa ghulâ, Kè." Tennang, bâdâ kabhâr nyaman. Napa? Sabellum dâpa' ka roma, "Fayulqa fil bahri." Dhusana tuan rumah bânnè sampèyan pas tanoro' sakalè, èbuwâng ka tasè' bân Allah. Ah, amin. Amin. Ya bhunga ma' kasta èkabâlâ kadâ'. Pangarai posossa, ta'? Nyaman, marèna, Ka', nyaman, Ka', nyaman. Dhâddhi, nèng tuan rumah lobâr. Anapa? Karna tuan rumah la ngormat dâ' ka tamoyya. Yâ, enjâ' lèbât abâlik, jâ'. Tuan rumah ngampoy roko', ngampong roko'na tamoy. Bâh, ngampong jhâjhân tamoy. Jadi tabâlik, nèng tamoy tanoro' ka tuan rumah, dhâggi'. Kèng mon kanto, alhamdulillah. Terros bâlâkang nèka. Malè salamet. Orèng nèka mon terro salamet, syarat empa', tong, pabânnya' nyo'on salamet. Duwâ', ajhâlân è jhâlân salamet. Tello', jhâ' bur-lebur nget-nengnget ka sè andi' salamet. Empa', mon andi' pèssè amat salamet. Salamet. Arèya. Biyasa iklan lewat. Dhâddhi, mon terro salameddhâ, sèttong, pabânnya' nyo'on salamet. Duwâ', ajhâlân è jhâlân salamet. Tello', jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Empa', mon andi' pèssè amat salamet. Salamet. Paham? Mon asadhâka, salamet. Mon rèng cerrè', saghuddhân ta' salamet. Kèng mon bâdâ orèng ka'dinto cerrè', jhâ' ghir-ghighiri. Anapa? Asli manossa, dâ' camporna sakalè. Padâ bâdâ imtihan ghâruwa. Imtihan nèka sè nyombhâng bâdâ empa' macemma. Sèttong, nyombhâng pèssè. Duwâ', nyombhâng tenaga polana ta' andi' pèssè. Empa', tello', nyombhâng bhânta. Abhânta malolo kèng ta' nyombhâng pèssè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Nyoro malolo kèng ta' nyombhâng. Empa', nyombhâng manglo, lepas manglo malolo. Mon manglo makè sapa tao? Enga' ghulâ marèn molè nèka, pas ngoca' empèyan. Dâ' remma pidato ghellâ'. Ta' cocok, yâ. Arapa? Korang, ro. Aro bâjâna kodhu dâ' iyâ. Mon ghun iyâ makè sapa tao, Ka'? Mara ongghâ ka attas, yâ. Pas tegghu' mik pas tegghu' dâ' iyâ. Bhender, Pa', mon ta' to nyelatho, yâ. Mangkana jhâ' bur-lebur manglo, jhâ' bur-lebur manglo. Palebur sama kerja, katèmbhâng ghun bhâi enga' sangkat kerja sama. Insyaallah. Torè, ghulâ aberri'na ca'-bâca'an ka sampèyan. Sampèyan malè dhâddhi orèng husnul khotimah, ghi. Ta' osa bâca, Ka'. Dâpa' ka compo' ta' osa bâca. Kor sè penting apal marèna. Empon, cokop, enten ongghuwân. Nèka ghun ca'-bâca'an untuk apa, èkaènga'è. Mon enga', ta' osa, pas. Torè. Imam Bulkini adhâbu. Sè partama ngangghuy ha, sè kaduwâ' ngangghuy ha. Atrohin, atrohin. Sè partama ngangghuy ha, sè nomer duwâ' ngangghuy ha. Atrohin, atrohin. Pon. Torè, nora' ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Torè. At-Rohin. At-Rohin. Karihin. Salihina. At-Rohin. At-Rohin. Karihin. Salihina. At-Rohin. At-Rohin. Karihin. Salihina. Wes, la dâ' iyâ, ghun. Nèka mon apal, sampèyan èjhâmin, ghu'-lagghu' matèna nyambi iman bân Islam. Ma' modâ, kè. Ta' pot marèpot, ko. Malè nyaman. Dhâddhi, sampèyan mon ètanya'aghi bân binèna, "Apa, Ka', ollèna pangajiân, ghi, Bro?" At-Rohin. At-Rohin. Karihin. Salihina. Sanèka. Insyaallah salamet. Amin. Saka'dinto pamator, korang bân langkongnga nyo'on sapora, sè du'a. Ghi bâdâ kiyaè laèn, ghi. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.